Täna, 20. mail möödub 2 aastat sellest päevast, mil piiskop Marko Tiitus seati siin Viljandi Jaani kirikus Lõuna-Eesti piiskopkonna piiskopiks ning Viljandi Jaani kirikust sai katedraalkirik. Selle päeva tähistamiseks toimub juba teist korda piiskopipäev. Seekordne piiskopipäev lõpeb suure heategevuskontserdiga, kus astuvad üles mitmed tuntud muusikud ning vaimulikku sõnumit jagavad piiskop Marko Tiitus ja õpetaja Jaan Tammsalu. Piiskop Marko Tiitus, kuidas sündis tänase kontserdi idee? Kas ja kui palju rääkisite piiskopina kaasa esinejate valikul? No selle idee tekkes mängis kaasa 2 asjaolu. Esiteks see, et teist korda Viljandis toimub piiskopipäev, nii et see kontsert on osa siis Viljandi teise piiskopipäeva programmist, on selle kulminatsioon, vägev lõppakord. Aga teiseks see, et me kogume raha Viljandi Jaani kiriku, siis, mis on ka piiskopi kirik, piiskopi katedraalkirik, välisremondi lõpule viimiseks. Ja kogu selle tänase kontserdi tulu läheb siis selleks, et kirik saaks värvitud, kiriku fassaadid saaksid korrastatud. Me kavatseme seda teha talgutööna, aga loomulikult niisugune suur kontsert lisaks materiaalsele tulule, mida me loodame saada, äratab ka, ma loodan, tähelepanu ja annab niisuguse vaimse kandepinna selleks kiriku remondiks, et tõesti linnas on palju neid inimesi, kes meie kirikust hoolivad. Kontserdile astub üles tõesti palju tunnustatud muusikuid. Et kuidas te need esinejad leidsite? No mis seal salata, ma olen enam-vähem ise selle kontserdi produtsendi rollis ja tõesti kõik need, kes täna üles astuvad, on tulnud ja tulevad minu kutse peale. Nad on kas väga lähedalt Viljandi Jaani kirikuga seotud inimesed, näiteks Viljandimaa kammerkoor, kes on aastakümneid väga palju esinenud ja laulnud ja ka mitmeid plaate salvestanud meie kirikusse. Ja on ka niisugusi muusikuid, kes on minu enda kauaaegsed sõbrad, kaasteelised, Krista Laer, Hedvig Hanson, Margus Põldsepp, muidugi neid kõiki seob ka Jaani kirikuga pikk lugu. Ma olen palunud neid tulla, võib-olla see natukene aitas kaasa, et piiskop isiklikult neid kutsus, aga ma tahan loota, et just see kirik ja kogudus, vanim kirik Viljandi linna südames on see, mis tegelikult neid kõnetab ja ma olen hästi tänulik, et nad kõik on nõus olnud tulema, esinema tasuta, andma oma panuse selleks, et see kirik saaks valgeks ja korda. Kontserdil on pealkirjaks Saagu valgus. Millist sõnumit proovite sellega edasi anda? No eks üks on päris selline otsene valgus, tähendab meie jaoks valget värvi, et Viljandi Jaani kirik on olnud valge, aga tema välisfassaadid tänaseks, välja arvatud siis torn, mis on äsja korrastatud, on juba määrdunud ja me tahame, et valge kirik saaks taas valgeks. Aga loomulikult selle kõige taga on mõte kirikust kui hingevalguse, Jumala sõna valguse jagajast ja me soovime, et Jaani kirik, mis 5,5 sajandit on seda hingevalgust jaganud, saaks olla selleks valguse jagajaks veel paljudele sugupõlvedele, nii et pimedust on meie põhjamaises Eestis ja võib-olla teinekord ka inimeste sellistes natuke süngetes loomustes küll, aga me tahame, et valgus saaks rohkem. Anna hing, avarus, anna südant tunna, anna silt näha, anna kõrvad kuulda, et vaimi mestes alla surututes tunneks ära sind.
Tänase kontserdi pealkiri on Saagu valgus. Millist sõnumit soovite siin Viljandi publikule edasi anda? Kahjuks on mul ainult kuni 10 minutit ja sõnumeid oleks nii palju, et võiks oma 3 tundi järjest rääkida, meenutada seda 12 aastat, mida siin oldud on, kogudust teenitud on ja sellega on väga palju selliseid vahvaid näiteid, mis kõnelevad sellest, et igal ajal, igas olukorras on võimalik teha kirikutööd ja armastada oma kodukirikut, olla talle toeks ja abiks. Nii et see on põhisõnum, et tulge kirikusse ja elu läheb pisut valgemaks.